Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di dumili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga Lunes Santo, tay amin na sa pada kakailan, idanon ti ENR online, ti sabalipi nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari ako di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, para di may nga oras, nga parang idasar mi apo kada di damag, nga amok nga dati pakasiknan, ti tunggal maysa kada tayo, kakabsat king gigingem, aglalo apo iti deti nga panakangilin, ti Semana Santa. Dasar minto apo di damdamag seknan ti semana ni Presidente Marcos at dati nagbali na mensahe na kada tayo nga Pilipino iti dati nga panakangilin ti Semana Santa para kada tayo nga Katoliko kunana agbalin kuma nga mas na pimpintas nga wagas or pangirugyan ti panagbalbaliw ti Semana Santa gayon iti sabali nga bangir kaso kano apo di kita magitrabaho ken marigrigat masapol nga tutukan gagiyem ken kakabsat. Iti sabali pa nga damag bilang apo di kita reklamo nga mauawat ti DTI dimmuble kakabsat ken gagiyem. Agkabsat, palagi pa po, agkabsat nga minor de edad natay kalpasan ti pannakalmesda iti karayan. Iti aldaw ti Domingo Ramos nga napasamak dito palagip karide mahilig nga nagpiknik no kastoya po nga Lenten season di kay ikanapo ti saan nya diti baybayan di kiti kadwayo nga minor de edad kakabsat ken ni gigihim. Iti sabali nga bangir, padaanan nyo apo, dito ito inuman tayo apo iti maysa nga Muslim, saan gayam nga mamati di kiti Muslim, iti nasao nga Semana Santa, gagayem kabsat sinakulo, di reenactment, no kasano apo nga napapatay, wenno nataya ni Jesus Christ, gagayem kabsat. Dito apo, saan mi nga panang linlang, wenno saan mi nga panang kontra, idararami din tayo nga adda itibiyang ti Romano Katoliko, ngem kayat tayo lang nga i-share, tapno pagdidiferensyain tayo apo, ti pamati kakabsat ken gagayem aglalalo apo ti pamati addan di kitay lugar and even ti pagilyan tay nga Pilipinas nga kasla isu apo ti mangidurduron ti pannakasina-sina ti tattao ti nagduduma nga pamati wenno relihiyon. So nga adda pay lintega nga po nga pre-religion no kastigarem deta relihiyon wenno pamati ti maysa nga tao or kultura, tradisyon da po, mabalinda ka nga isaklang. So padaanan nyo ni Islamic lecturer Haja Mariam Arceo, tapno share namet kada tayo apo, DJ pagtaktak diranda maipanggep iti Semana Santa. Digitoy, kensab sa bali pa, ti may danon kada kayo, ti lasoda po, iti may isang oras nga panakaidanon kada kayo di programa, Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong diti Syudad Kilawag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di dagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Kahit may pakamo apo nga diti mid-promo draw ti Blue House Beach Resort promo bonanza ket dandanin mayuswat gagayem ken kamsat. So padaanan nyo may giddan to apo diti 4th weekly draw according to Mr. Rexy Buyat. Busy da ngamin iso nga haan niya na yuswat diti 4th weekly draw idi kalman. So i-announce tayo apo DJ panakayuswat ti mid-draw ken kastamit 10 dito 4th weekly draw gagayem ken kakamsat. Di will pilipatan na po kakadakkel pa premyo di agur-uray ka na kayo no lakit ni makipartisipar kayo. Kasano ti makipartisipar? Mapanagakupara po kadagiti ay cottages ti Blue House Beach Resort. Mapanggay agupa ket tunggal may nga cottage nga maakupar maikan di grupo yo apo ti maysa automatic may isang Blue House t-shirt, then may kan kayo amin nga nagkukuyog iti ticket nga mabalin nyo usarin na tapno makipartisipara po kada ito nga papromo. Dagiti weekly prices tayo, talo apo ti mga bag in major prices nga dagitoy ket imported goods gagiyem kamsat first, second and third.
Then adda sa nga pulo nga mabunot apo nga entries para iti sa nga pulo nga consolation prizes nga pangabakan na po iti sag to 200 pesos. Dito mid promo draw nga dandanin mayuswat padaanan nyo gagiyem kay Kabsat. First prize 5,000 pesos. Second prize 3,000 pesos, kenti third prize 1,000 pesos plus ado apo nga consolation prizes pakiramanan na po digiti premium yo kada iti paayam so nga yawis mi apo ti kadayon to iti dito mid promo draw gagiyem ken Kabsat kenti grand draw ti first prize sa 10,000 pesos, ti second prize 7,000 pesos, kenti third prize 5,000 pesos plus ado nga consolation prizes. Ulitek, no kasano ti pagkipartisipar po ti Blue House Promo Bonanza, mapanagakupar kada kitay cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal cottage po, may kang kayo automatic ti maysa nga Blue House t-shirt plus ticket nga mabalin nyo usaren. No manukay nga nagkukuyog, kas diamit ti kaado, maiwaras sa gaysa kada kayo apo di jay nga ticket. Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Babayan ti panangimaton, da Mr. Rex Sibuyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken si Bubukay la Familiada. Diretso, no plano yung apo ti mapanagpiknik, iti Kalaya Beach Resort, diretso. Iti Blue House Beach Resort, tap no magipartisipar kayo, iti Promo Bonanza, nga pangabakan nyo karida kakadakel pa premyo. No kalikagom mo ti makagatang karidi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Hi. Hello. Hello, Robert. I can't hear you. Can you hear me?
Okay, okay, ma'am, magandang hapon po. Kayo po ay hindi po naniniwala dito sa sa naturang Semana Santa. Bakit po at ano pong dahilan at bakit walang paniniwala yung kayo pong mga kapatid na Muslim dito sa Semana Santa ng mga Kristiyano, ma'am? Yes, napakasimpleng dahilan at napakasimpleng dahilan at madaling unawain actually. Ang Semana Santa na tinatawag nila sa mga sa Christianity, which is I came from Christianity as Yes, well, ma'am. Yes, ma'am. ay ang hindi wala ito sa katotohanan, kaya hindi namin pinaniniwalaan dahil ang tinatawag na Semana Santa ay ang reenactment ng mga tao sa nangyari daw na pagkakapatay kay Jesus at pagkakapako sa krus. Yes, ma'am. Na yan ay tunay na walang katotohanan dahil sa paniniwala namin na dapat paniniwalaan ng lahat. And I think many knows about it but they just ignore. Alam mo yun, hindi nila binibigyang pansin dahil nagkaroon na sila ng ganyan tradisyon. Nakaugalian at alam naman natin na yan ipinamana lang sa atin nung sakupin tayo ng mga Spaniards. Malinaw? Yes po. Noong panahon na yon, hindi totoo na napatay si Jesus. Sa katotohanan, si Jesus ay nabubuhay. Okay? At isa sa pinaka-signs ng padating na ang araw ng paghuhukom, nasa major sign na tayo, mangyayari yan. I mean, I think we already arrived to the major signs na isa sa major signs na si Jesus ay bababa dito sa lupa galing sa second heaven, sa second sky. Sapagkat hindi tunay na siya'y napatay. Yung pangyayari na tinatawag na Last Supper, yun ang pagkakaalam ko at pagkaunawa, na noon kasama ni Prophet Jesus ang lahat ng kanyang mga companion sa panahon na yon, alam ng Diyos na lumikha na siya ay tatangkaing patayin ng mga Hudyo. So ipinadala ng Diyos ang angel Gabriel, ito ang nagbibigay ng mga revelation sa mga propeta na ipinarating sa kanya na siya ay tatangkaing patayin ng mga Hudyo. Subalit, may ipinag-utos ang Allah, ang God kay Gabriel, na iparating kay Jesus na alamin niya sino sa kanyang mga apostles o sa kanyang mga companion ang papayag na maging kapalit niya sa mundo. Okay? Sa dahilan na ito pala, pinakabata sa mga companion ni Prophet Jesus ay tumanggap ng pagiging kapalit ni Jesus sa mundo. Kasi, ang nangyari nung pangyayari nyo exactly, tinanong ni Jesus, sa utos ng Diyos, tinanong ni Jesus ang kanyang lahat ng mga companion kung sino sa kanila ang gustong makapalit niya sa mundo at magiging ka-level niya sa paraiso. Ang mga prophet walang ka-level sa paraiso maliban sa mga propeta, okay? At messenger ng Allah. May kasunod na mas mataas ang kanilang rank as a good Muslim o believer ng God. Subalit, ang isang ito na napapalit kay Jesus na magsasakripisyo para sa kanya, instead na siya yung patayin at hindi pa talaga due for him to die. And God knows about that. So nang tinanong niya ang kanyang mga sahaba, sino sa inyo ang gustong makapalit ko dito sa mundo at magiging kapartner ko sa paraiso? Yung pinakabata, which name is not mentioned actually, itinaas niya ang kamay niya, siya'y tumayo at sinabi niyang tinatanggap niya na maging kapalit ni Prophet Jesus. So, pinaupo siya at tinanong muli, sino sa inyo ang nais na maging kapalit ko dito sa mundo at magiging kapartner ko sa paraiso? The same guy na pinakabata tumayo at tinanggap niyang siya. Ngayon, pinaupo muli siya sa pangatlong pagkakataon, tinanong uli siya ng the same question, siya uli ang tumayo, binuhat ng mga angel si Prophet Jesus going up to the second heaven bago pumasok sa loob ng lugar na kinalalagyan nila ang mga Hudyo. So, nung tinanggap ng pinakabata sa mga companion o sahaba ni Prophet Jesus ang pagtanggap na maging kapalit niya, naging kahawig niya si Jesus.
At hindi imposible yon dahil ang Diyos ang lumilikha, siya ang nagkakaloob ng lahat ng nangyayari, siya ang nakakaalam ng simula at wakas ng mundo, subalit hindi pa panahon ni Jesus na mapatay o mamatay. Sadyang mamamatay naman din siya, okay? So sa sandaling ito, nung tinanggap niya na siya ay maging kapalit, naging kamukha siya ni Jesus, pagpasok ng mga Hudyo na yon, ay siya ang nakita at inakalang siya si Jesus, siya ang pinahirapan, pinagdusa hanggang siya ipinako sa krus at siya'y namatay. Si Jesus ay buhay na buhay. Okay. So, 33 years old, Robert. Okay. 33 years old si Jesus nung iakyat sa second heaven. Okay? At siya'y muling magbabalik dito sa mundo. Robert, panahon na ng mga taong unawain ang makatotohanan na dapat nilang maunawaan para mailigtas nila ang sarili nila. Dito pa lang sa mundo, pinarurusahan na nila ang sarili nila. Tayo nga, sa kahit na anong paniniwala, ay ipinagbabawal na saktan ang ating sarili at ang ating kapwa. Tapos ang sarili nila, sinasaktan nila sa dahilan na akala nila sila nagiging relihiyoso at sila'y napapatawad. Maling paniniwala na hindi na sila patatawarin kung maling relihiyon ang kanilang pinaniniwalaan. Sinasaktan pa nila ang kanilang mga sarili, karagdagang kasalanan. Okay. Dahil hindi ang Diyos, Robert, ang Diyos ay makatarungan. Okay, Ma'am Mariam, okay? So ibig niyo pong sabihin, para malinawan lang ang ating mga tagapakinig at nanonood, or nanonood, ay ibig niyo sabihin, parang nalinlang yung mga Hudyo. Dahil yung pinatay ay hindi si Jesus Christ, kundi may voluntaryo na ginawang kamukha ni Jesus at siya yung pinako sa cross at pinahirapan. Ganun po ba? Yes, malinaw na yun ang nangyari. At si Jesus ay nabubuhay pa. At pagbabalik niya, pagbaba niya dito sa mundo, sa yung Syrian country, sa Balad Asham, bababa siya doon dahil siya ang inatasan ng Diyos na pumatay sa darating na panahon na mayroong magpapanggap na Diyos na may isang mata. Okay? So bababa siya sa mundo, mamumuhay ng 40 years, mag-aasawa, magkakaanak, magkakapamilya, papatayin niya, sisirain niya mga cross, at ituturo niya din ang paniniwala sa Diyos katulad ng original na pagtuturo niya ayon sa turo naman ng pinakahuling propeta na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sana magising na ang mga tao. Sana huwag nilang pagdusahin ang sarili nila dito sa mundo at pagkatapos magdurusa pa rin sila sa kabilang buhay at impyerno yun. Dito pag nagdusa sila at nasaktan at namatay sa pananakit dahil sa kanilang tinatawag na Semana Santa, matatapos yung sakit na yon. Pero pag namatay at sa impyerno napunta, hindi na mamamatay ang papasok sa impyerno at magdurusa ng walang hangganan. Okay. Sana naman. Yes ma'am. Okay, so ibig sabihin po, ngayon, buhay si Jesus Christ. May mga nagsasabi na pagdating ni Jesus Christ, yan na po yung parang katapusan ng mundo o magbibigay ng malapit parusa. Hindi pa naman. Hindi pa naman. Malapit na ang katapusan ng mundo. Alam mo, ang isa pang sign na mangyayari na malapit na ang katapusan ng mundo, pag sumikat ang araw sa opposite direction. Nasa Quran yan, can you imagine? Kaya maraming nagmumuslim, yung nagbabasa ng Quran na translated sa ibang lingwahe, lalo na mga Americans po napapansin ninyo, talagang sobrang napakaraming nagmumuslim because they're reading the translation of the meaning of the Quran. Okay? Ngayon, marami doon na nakasulat na hindi pa nangyayari at nakasulat na noon na hindi pa nangyari at nangyayari na. Mga nangyari na. Maraming mga proof. Ngayon, panahon na ng tao upang gumising. Iligtas nila ang kanilang sarili sa matinding kapahamakan na wala ng kamatayan. Gumising na sila. Sa ngayon ng mga tao parang natutulog lamang. Sabi nga ng isang scholar ng Islam, sa Imam Ali, okay, na scholar, I think he is the fourth Khalif sa Islam, okay? Ay, subhanallah. Ang sabi niya, ang mga tao ngayon ay natutulog. Magiging heedful lang sila pag sila ay namatay na. That time, pag namatay ang tao, lalabas yung kaluluwa niya sa katawan, okay? Hindi na mamatay ang kaluluwa, katawan lang. Doon nila marirealize at pagsisisihan na bakit
hindi ko itinama ang paniniwala ko. Sa mga Muslim na makasalanan ay manghihinayang sila bakit sila na inintay nilang sila'y mamatay na walang masyadong nagawang mabubuting bagay at hindi sila naging masunurin sa mga obligasyon nila sa Allah. Subalit, ang mga believer ng true God, definitely mayroon ding kaparusahan, mayroon namang mapapatawad bago mamatay, or parurusahan sa libingan, meron pa ring parurusahan sa impyerno, subalit hindi forever. They will be going out from there and will enter paradise. Give your people, give yourselves a chance. If now you cannot understand, we are here and trying our best everywhere, anywhere in this world that we can reach to spread Islam, to give awareness among the people. And you believe it or not, Robert, everywhere we went, in every places, you can say 99.99% are becoming Muslim in just 30 minutes. In just 30 minutes. It's about time for people to know. You can help them, Robert, if you can give me the chance to give some small lessons in 30 minutes, also on live. It will be very helpful to everyone. They need awareness. Okay. And not only awareness. Yes, Ma'am Yeah. Mariam, gusto ko lang balikan lang po natin yung paniniwala Okay, subject. na yung paniniwala niyo po na yung mga pinatay is not the real Jesus Christ. Kung hindi may Yes. humalili para sa kanya. Okay. Okay. Oo. So yan po bang kasaysayan na yan na nakasaad po ba sa Quran or saan po? It is mentioned, I don't know exactly kung nabanggit ito sa Holy Quran kasi ang propeta may mga sayings din. Ang mga sugo ng Allah may sayings about something na maaring hindi available sa Holy Quran. But I cannot remember because there is because mayroong surat Maryam, mayroong sura yung verse na ang sinasabi dito ay tungkol kay Maryam at mayroon ding sura na binabanggit ang tungkol kay Jesus. So I didn't I cannot really remember, but there is a proof if they want. But ang kailangan nilang gamitin ngayon, alam mo, talino. Yes. Use their sound intellect to understand. Makatarungan ba? Kahit pa halimbawa na si Jesus ay napatay, makatarungan ba na sila'y nagdurusa at sinasaktan ang mga sarili na walang kapakinabangan maliban sa pagkakasala at sakit na pinagdurusahan? Legit. Diyan diyan po magkakapareho sa mga pari naman parang pinagbabawal din nila na yung sinasaktan mo yung sarili mo, penitensya na sinasabi. So bakit nila bakit nila sinusuway ang kanilang pari na tinatawag Allahu Akbar? Okay. So kayo rin hindi po akma na ikaw yung mismong mananakit sa sarili mo para lamang may pakita mo yung belief o nilay-nilay mo dito sa Semana Santa. Ganun po ba? Yan, Ma'am Mariam. Matatawag mo bang pagnilay-nilay ang mga pananakit sa sarili? Matatawag ba yun? Makatarungan ba yun para sa sarili? Ang kailangan ng tao magsisi. Ang kailangan ng tao magtama ng paniniwala, and that's it. At alam mo ba, ang sino mang nagtatama ng paniniwala ay napapatawad sa lahat ng kanilang kasalanan. Why they need to harm themselves? Okay. Sila ay mapapatawad ng Diyos. Itama lang ang paniniwala. Paniwalaan nilang si Jesus ay isang propeta, hindi anak ng Diyos, hindi Lord. Allahu Akbar. Okay. Okay. So sa ngayon, yung paniniwala po ninyo na yung si Jesus Christ ay parang buhay sa pamamagitan ng espiritu. Spirit. No. Hindi, Robert, with body and soul nabubuhay si Jesus. Katulad ng sinabi ko, napakalinaw. Si Jesus ay iniakyat ng mga angels sa second heaven, alive, with body and soul. Okay. Pag siya'y nagbalik sa mundo at nakapagpalaganap muli ng Islam sa tamang paraan, hindi katulad ng pinaniniwalaan ng iba-ibang mga paniniwala, pagbabalik ni Jesus, siya ang papatay sa magpapanggap na Diyos. Okay? At pagsikat ng araw, sa opposite direction, ang mga hindi Muslim, hindi na magiging believer,
At ang mga Muslim na makasalanan, baon na nila ang kanilang kasalanan, haharapin na nila ang kaparusahan nito dahil wala ng forgiveness na ibibigay ang Diyos sa mahabang panahong ipinagkaloob sa atin, sa mga tao, upang maitama ang paniniwala, magising sa katotohanan na ang dami nang nagigising, bakit sila nagpapaiwan, bakit sila nagpapahuli. At isa pa, gamit sila ng talino, gumamit ng talino. Kaya tayo binigyan ng Diyos ng talino upang makaunawa. 'Di ba? Hindi tayo baliw. Bakit tayo mananakit ng ating mga sarili na sabi mo nga, kahit ang mga pare ibinabawal, kahit si tinatawag na Bible ibinabawal, tapos nananakit ka ng sarili mo, makatarungan ba 'yon? Okay. Okay. So Alam mo 'yon, they are against gusto ko lang iklaro, Ma'am Mariam, no? So yung hindi porket Muslim ka na yung paniniwala mo yung talagang tama, hindi naman ibig sabihin na ikaw ay masasalba. Kung makasalanan kang Muslim, mapaparusahan ka rin. Ganun po ba? No, listen, Okay. salba pa rin. Ang parusa sa makasalanang Muslim pansamantala. Okay? Pag sila'y naparusahan at natanggap na nila ang kaparusahan sa kasalanan nila, papasok pa rin sila sa paraiso. Yung pinakahuling papasok sa paraiso na pinakamasamang Muslim na napunta sa impyerno, alam mo ba tatanggap siya sa palasyo sa paraiso ng 10 beses ng size ng mundo? Okay. Just because of belief, just because of believing the true God, na yun ay ang creator, ang lumilikha. Ang tanong, lumilikha ba si Kristo, si Jesus? Okay, gusto niyo ibig niyo pong sabihin na hindi porket napasok ka sa impyerno ay wala ka ng tsansa sa kaharian ng Diyos o sa langit, heaven. Sa believer lang yon, sa Muslim lang yon, sa sumasamba sa tunay na Diyos lang yon mangyayari. Pero pag hindi Muslim, pag nasa impyerno, talagang impyerno na siya. Yeah, Okay. especially yung mga nag-reject ng Islam. Among the Muslim, pag sila'y naging murtad, may tinatawag kami na Muslim na dati, tapos ay hindi nag-aral ng Islam at nawala sa pagka-Muslim nang walang pag-iingat sa kanilang sarili, hindi na yung tinatawag na Muslim. Ang tawag sa kanila yung murtad. You know what? They will be going to the bottom of the hellfire, na ang pagpunta sa kabottom ng hellfire ay 70 years falling down. At yan ang mga nagre-reject ng Islam. Lahat ng tao nakakaalam na may Islam. Lahat ng tao nakakaalam na may Muhammad, may Allah na God. But they don't try to ask, di ba? They don't try to know. They don't try to have any awareness about this. And this is the very good chance for any sinner, any sinful person because of wrong belief. This is the good chance na pag tinanggap ang Islam, walang binyag, walang kumpil. Pag sinabi niyang ako'y naniniwala na ang Diyos ay ang lumilikha, hindi naman lumilikha si Jesus, di ba? So hindi siya. At ako ay naniniwala na si Muhammad, si Jesus at lahat ng propeta pabalik kay Adan ay mga sugo ng Diyos. You know what will happen? All the sins and the blasphemy they have in life will be erased. They will be like a newborn baby. Can you imagine yung 70 years old, yung 90, yung 100 years old na nag-Muslim, babalik sa parang isinilang na bagong bata, bagong silang? Allahu Akbar. All the sins will be forgiven. You know? They will start a new life, a better life. No sins, purified. That's the easy way to be forgiven. Hindi yang saktan ang kanilang sarili at magdagdag ng nagdurusa na nga sila, 'di ba? Iniingatan nga natin ang sarili natin na hindi masaktan kahit isang salubsog ng maliit na tinik. Allahu Akbar. Logic, people. Gamit ng talino, gumamit ng talino, gumamit ng puso sa tamang paraan upang inyong matagpuan ang katotohanan dahil yun ay ipagkakaloob ng Diyos. But if you are so stubborn at sobra mong pinaninindigan ang alam mong mali, okay? Malinaw naman, alam nilang mali yan, maniwala ka sa akin. Walang naniniwala 100% sa kanilang panyaniniwalaan kung ito'y mali. At lahat ng tao may pagkakataong matama ang paniniwala, but they don't try. They don't try, they try to be stubborn, they try to be saying na ito yung minanak ko sa aking mga magulang. Ang mga anak nga pag nagmana sa magulang, okay, paniniwala, pero pag ayaw nila na may mga bagay na hindi nagugustuhan ng magulang sa mga anak, lumalayas ang mga anak at hindi sumusunod. This is something to bring them to paradise, to save them from hellfire.
Subhanallah. So I don't know how people are thinking, and only God knows, and only God will judge also. But our duty as Muslims who are, alhamdulillah, who got the chance to learn about Islam, it is our obligation to spread it among the people and to let them know about this. Let them just listen. They can invite us, they can call us, and we are willing to do every good thing for them without any fee, without transportation, without anything. We'll do it for the sake of God, for the sake of the Creator, because we want paradise. And we want them to be saved from hellfire, like how we wish for ourselves. Okay, You Ma'am get the Mariam, point, ano, Robert. so sa inyo po, yung parang regular days lang, yung Semana Santa, Ma'am Mariam. Walang Semana Santa Oh, because it didn't happen. Okay. Okay. It's not. It's something that we actually, anything that is not valid and it's not allowed in our understanding, it's not regular. We hate the wrong thing. We hate the wrong thing, the action of the people, but we like the people. We would like the people to realize, to wake up. We will not hate the people. We will leave them to God to receive the judgment from God. But what we wish for them is to find the truth. Give us the chance to meet them, to talk to them in any way, here in radio or in any way. We will do it for the sake of God without being paid. Okay? Okay. But subhanallah, we hope that people will wake up now before they die. And then at the time they die, they will be awakened and they will be sorry and no more. That wrong thing that they had done cannot be changed anymore. Hindi na yun mababago at hindi na maitatama pag namatay na, dahil ang kaluluwa'y buhay, ang katawan lang ang namatay. Mabubuhay ulit tayo after ng mahabang panahon, we don't know when, only God knows. Darating ang day of judgment. Sa araw ng paghuhukom, haharap ang lahat dito. And no way people who rejected worshiping the true God or didn't even try to know, to see what is Islam, okay? Who is God we are worshiping? And everybody is saying God is one. Just use their sound mind. Everybody is saying God is one. Every religion, they called religion. But when they say God is one, which is true, they have to question, they have to check, they have to be curious. Who is the true God among those different so-called God of different belief? So if it is human, tao, bagay, hayop, lugar, ribulto, litrato, whatever is that, they are not God because they cannot create. Okay? Yes, The name of the God itself, we call it in Arabic Allah. In Arabic it is Al-Khaliq. In English, ang ibig sabihin, the Creator. The Creator is the one who has the power to create. Creating is the power to bring something from the state of non-existence into the state of existence. Does that so-called God of them create? Do they bring something from nothing? I don't think so. It's only the Creator. I hope they will try to connect with you and ask you to let me give them more lectures about this. It will be their own decision and discretion and choice. It is their own either accountability or rewardability or being saved from hellfire. They need it. People needs it. They need to listen. Okay. Ma'am Mariam, lastly po, gusto ko lang pong kumusta ang kasalukuyan pa ba yung Ramadan natin, pag-aayon, no? Yeah, okay. we are on the 11th days enjoying the real fasting. You know, in the time of Jesus also they have fasting, but not in the month of Ramadan. Every prophet, we have 124,000 prophets, okay? They have Ramadan, not Ramadan. They have fasting at their different time because this is cleansing. Cleansing of the body from any toxic, cleansing of the mouth from the bad words. We need to keep quiet if we have nothing to say good, you know. It's a training. Every year we have a training way to train ourselves to be good, you know. So most of the Muslims are good in Ramadan. Subhanallah. Hopefully, most of the Muslim who are really understanding what Ramadan is, this is the month of goodness.
This is the best month of the year. Okay? Ramadan month is the 9th month of the lunar months or lunar year. People has to understand they have the rights to be Muslim. They have the right to have the correct belief. We are willing to serve you people for the sake of God. So Robert, Okay. always remember, I'm willing and we are willing to serve people. Okay? To tell them the reality, the truth, and it is upon them. If they will accept or not, this is their own judgment to themselves. But Okay. God is the one who will really judge everyone. Okay, ma'am. Maraming salamat po ulit sa binigay niyo po pagkakataon na kayo po aming makapanayam. Ito po naman wala po kaming na pag-away-awayin yung mga paniniwala. Gusto lang po namin yung mga ibang paniniwala sa paniniwala ng iba. And one more. But Robert, we don't want away. We don't want people to hate us. We want people to try to help themselves understand something that they don't know. Okay. And this is the way that we should do to help other people. Okay. It's their own judgment and and the realization. So we hope that they will give us a time, and we love the best for everyone. So we don't want hate actions, and we don't want people to hate us. And we hate the wrong belief, but we care for the people. Okay. Okay? The one who are not in the correct belief, we care for them. But Okay. we don't love the wrong thing. Any kind of wrong, we don't like it and we don't love it. But we are also human, we make mistake. Okay. Okay? Po. Yes, ma'am. Maraming salamat po ulit, ma'am Hadja Mariam Arceo sa binigay niyo pong pagkakataon. Thank you very much po. God Thank you bless. so much. Next time again, hope Okay. you will call me again at any time, and I Okay. will be pleased for that. Thank you so much, Robert. Okay, ma'am. So, DJ, gagawin Thank you. kamsat ni ma'am Hadja Mariam Arceo, may isang Islamic lecturer. Gagawin kamsat. Kas ko nakita tayo, awan apo ti gagem tayo nga kukontra ti sinuman kung ano yung paniniwala mo, din dun ka. As long as yan yung yan yung digiti adangarod ko tayo freedom in religion, di ba? Ada karbingan tayo apo nga mangpili sino ti kapingan tayo, but ti lang natin, tilang gagem tayo iti dito, apeng tayo, tapno adda pagpipin nanunutan, ken pagdidiferensyaen tayo, ti pamati ti tunggal maysa. Kas ko nakita tayo na amuyo adun digiti nasyon, and even Pilipinas, adan nagbanin nga gap digiti Kristiyano ken digiti Muslim, adda pa na po digiti agtultuloy nga gubat, nga tinagbabaytan digiti Kristiyano ken Muslim, malagip ya po dito gubat, biyang digiti Hudyo, digiti Jews, Israelitas, ken digiti Arabs, gigiyem kapsa, dito Israeli-Arab War, that was 1967, no diya kagrino. Hindi pa nang lagip, gigiyem kapsa, in the world history, gigiyem. So, adda pa lang inga na ita, digiti nga pa, So, tilang gagim tayo apo, digiti lawlawagan ti tunggal may sa ape kasta ti pamatim, ape kasta ti ape kasta ti bagbagam, digiti, adalem, tingitingem, awan deta, hanga isudeta tagpepeso, mas adadda nga mamatiak no anya iti pagtaktak dirak, iti deto nga pamati, especially iti pamati ti Dios. No digiti ti takder mo, then wala kang wala kang kasalanan iti pada mga tao, ngam mo, no da kabasol mo iti Dios, gagihim kay kamsa, di ba? Okay. So DJ gagihim kamsa at kaspaset apo ti panakangilin ti Semana Santa, gagihim na in-invite tayo ni Ma'am Hadja Mariam Arceo kas lecturer ti Islamic lecturer, tamok isuna apo ti addaan ti kapasidad nga mga diskutir, especially apo diyan ngamin nga talaga nga saan da nga patsen at ipamati da si bibiyag ni Hesukristo nga naipan iti langit gigiyem babaen iti mandar ti Diyos nga amana gagihip ken kamsat. Okay, kabayatan na gyaman tayo kading sumagadan. Thank you very much ken ni Dr. Alan Tailan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan dito apo di number 121 J. Flores Street, Lawag City. Adirikrik na inyo apo di Baguio, kaya't yung apo di pagkonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Tailan. Maraming salamat, Cherry Lynch Crispy Chicharon. Magatang dito apo iti ground floor ti San Nicolas Public Market.
Cherylin's Crispy Chicharon, raman niya di munto kalipatan. Pakairamanan na po dito sa balipay nga putahe nga lakuda. Ti Cherylin's Crispy Chicharon, himat batunan da Mr. Henry Vallador kay ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, Manibud, Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo apo, sindadaan nyag serbi kadayo. TMT Construction Company, manipud pa nakaplano, aging ganat malpas, ti kayat yung apo mapatakdire na pasdek. TMT Construction Company, kukwa, kay ni matbatunan ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po di pagpandayan lintig, konseho, ti Ili, ti Marcos. Maraming salamat, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Ada na po karidag kakalaing nga aircon technicians, tapnon or nusenda, ti problema ti aircon tilugan nyo, babayang kining engineer Neil Jose. Thank you very much, Mr. Victorino Pasqua, Manipud, Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, edita Barcelona, Pagilian, Espanya, ken Ma'am Elis Tamayo, edi Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, padaanan nyo gagayim kabsat ti mid promo draw ken ti fourth weekly draw para ti Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagayim kay kabsat dito apo nga maited dito dadakkel pa premyo palagip ko ti weekly prizes tayo apo ada talo nga major prizes first, second and third winner mga bakda apo iti imported goods dinto nga sa pulo nga entries nga mabunot nga tunggal may sa kadakwada mga bag iti 200 pesos kas consolation prizes iti mid promo draw, padaanan nyo gagayim kay kabsat, may uswat apo, may gandan to kaniti fourth weekly draw. Agur-uray apo, di kiti dadakkel pa premyo nga mabalin nga atiwan nyo. First prize, 5,000 pesos. Second prize, 3,000 pesos. Third prize, 1,000 pesos. Kaya nadupay apo nga consolation prizes plus di kiti atiwan nyo apo, kaniti may uswat to nga paayayam gagayim kay kabsat. Then, ti grand draw apo, agkakadakkel ti papremyo. Umuna agungguna, 10,000 pesos. Kastamit na po, ti may kadwa agungguna. Second prize, 7,000 pesos. Ken 3,000 pesos ti third prize. Adu nga consolation prizes. Ken kastamit na po, di kita adupay nga paayayam. Awan sa baling aramidon nyo, tapno may kang kayo ti chance ang mga baka di kita kakapateg, agkakadakkel na papremyo, mapanagakupar, agupa, kada kita cottages apo, ti Blue House Beach Resort. Tunggal Mesa, nga cottage nga mausar automatic ada maipaya po nga Blue House t-shirt. Then may kan kay amin nga nagkukuyog manipod kaubingan naging ganat kalakayan wenno kabakitan na iti raffle ticket. Iti raffle ticket isurat yo apo di tinagan yo address ken dete cellphone number yo. Then i-drop yo di stab na ijay tambyulo nga dagito apo dito mabunot o no maripa ma-draw apo tunggal lawas pakirmanan na po dito duang major draws tayo mid promo draw ken ti grand draw. Tigidoy nga pa premyo aga po kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat diri agtagi kwa iti Blue House Beach Resort. So plano yo apo ti mapanagdigos, mapanagpiknik iti Kalayab Beach Resort, mapan diretso iti Blue House Beach Resort. Tapno ti kasta may kang kayo ti gundaway nga mga bak kada nagkakarakter na pa premyo babaen ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no ka Mang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tapnon kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ka Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso may mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto gagayem ken kaabsat. Okay? Tuloy-tuloy. Dito apo damag nga ano digiti amok adu digiti agkalkalikago men nga makapagtaraken ti baboy kaabsat ken gagayem gapo apo ti napaidaman tayo gapo ti panakaipawil ti panagtaraken pelaeng gapo ti panagraira ti African swine fever. Kaabsat ken gagayem dinggen nyo detoy. Nagbalag apo ti Department of Agriculture ini posibilidad nga alisto manen ti panagwaras ti African swine fever ini dito nga summer vacation gapu ti alisto nga yaakar na sao nga sakit iti panawen ti dry season kaabsat ken gigiyem ino dito Calgao. Sigon kani Assistant Secretary ken Deputy Spokesman Rex Esto Perez adu digiti sigurado nga agbabakasyon agpipiknik ita nga summer season isu nga dakkel ti posibilidad nga umalisto apo ti panagwaras dito nga virus. Kuna na pay nga kalikagumda nga mapasama kita ket ti panangliklik iti panagwaras ti African swine fever ti probinsya ken probinsya, island to island, tapno maliklikan ti adadapay nga panagado ti baboy nga maapektaran. Yung island to island, parang yan yung nangyari sa Karkar City in Cebu, adagga po di Negros Island nga baboy, then nayakar. Gigiyim keng kamsat, nagpositibo. Ti balaag ket kalpasan nga ibilang ti national concern ti African swine fever kalpasan nga nagwaras man inapo iti 10 ket 6 nga rehiyon iti pagilyan nga Pilipinas. Segon ken ni Esto Perez, inimpormaran dan ni Presidente Ferdinand Marcos seknan iti kalawa apo deti outbreak ti virus. Base ti Bureau of Animal Industry, naamuan niya aging gana iti Marso 27, ket ang iti napalabas nga Marso 27, na-record ti umuna nga kaso ti African swine fever. Iti autonomous, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARM, gagiyem keng kabsat. Kalpasan na naadaan man ti outbreak apo iti South UP, Maguindanao del Sur, malaksit ti Barn, naapektaran pa apo ti Cordillera Administrative Region, Cordillera sa town, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Zone, Mimarupa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, ken Uray Ijay, Caraga. Tilaing Metro Manila, ti awan tina-record nga kaso. May nagiretoy nagpanawagan ni Esto Perez kada iti pasahero nga liklikan ti panagkarga wenno panagitugot kada iti presko wenno naluto nga karne iti baboy wenno pork products iti panagbiyahe kada nagduduma nga probinsya. Deti ket kaspan nakikay sa apo iti panangikarkarigatan nga makontrol ti panagwaras ti African swine fever iti kabukbukudan tayo nga pagilyan. So balaag deto ikagayim ken kaabsat. Amok nga adu digiti agawid digiti apo titutukan digiti apo nga taga Bureau of Animal Industry saan niya agitugtugot kadigitay karkarne or anyaman na po nga produkto nga naaramid apo iti pork products wenno pork wenno karne iti baboy gagayem ken kamsat. Okay? Awanin na po tinabati pa nga oras to iti detoy nga aldaw para iti programa ti Damdamag ni Berto. Detoy nga rutin na po ti pagayam yo ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin.
Ibatimin tinatalinaay, nasantuan niya Lunes Santo tayo amin na sapada, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di lipas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay karili issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tap na maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit agdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggas ang dabalegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Edi may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo. Edi nagasat nga malim, wenno nagasat nga Lunes Santo. Edi detoy nga petsa 3, edi bulan ti Abril 2023. Manibo diti ENR Online, may danon kada kayo, ti sabali man na parang ti programa tayo, ti napalabas.
Dito di bagayam yon ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tap ninday patangatang, dito'y napili tayo nga surat nga may patangatang pare di dito'y nga Semana Santa. Ngem kasanguanan papagayam, ngintay ibasa ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag. Kenayat, agyaman tayo karili sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital in the number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company. I-report 8A, Kabungaan North, Lawag City, babaen kani Honorable Telwin Tapawan. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, babaen kani Engineer Neil Jose. Agyaman tayo kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galicinao, manipuli di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much iti Cherylin's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market babaeng kada Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos ken thank you very much ken Mr. Victorino Pascua iti Honolulu, Hawaii. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Papagayam ti surat nga di padayawan nga ibasa iti daytoy nga malim. Surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan wenno tinapalabas ti biag kinayat ti maysa nga pagayam nga kayat na di paawagan iti tangatang iti nagan nga Agnes.
Naisagudi di surat ni Pagayam tayo Agnes, tinapalabas ko, Manong Robert. Nupay saan na kanaling nga sumurat. Pinilit ko nga ornusen. Linagip tinapalabas iti biyag ko kabsat ko. Nupay immaribasay digiti luwa. Iti panang lagip ko itinapait na napalabas. Ken dito'y nga naibinggas. Tinaimpapusuan. Wenno dakdakkel ken iti lubong nga panagbabawi. Pinilit ko tapnon tikas ta agwayaway maminsan. Tinapait niya na palabas. Barbareng makatulong tapnon tikas ta lumag-an ti kaririknak ka. Kasanganan nga warwaren. Wenno basaem tinagipalaon iti detoy nga papel. Ana palabas iti biyag ko. Yawat ko ti panangkablaw ko ken ka iti nagasat amalim. Wenno nagasat nga oras mo. Pakairamanan di so amin nga sumursurot dumdumngeg iti deti nga programa. Kabsat ko nagtaudak iti nakurapay nga pamilya. Pamilya nga makigasang-gasat iti dakkel nga syudad. Daytoy ket iti makunkuna nga Metro Manila. Talo kami nga kakabsat siyak tinauna. Timay kadwa pada kababae dinto nga timay katlo wenno buridek ket lalaki manuko. Gapoy ti rigat ti biag. Iti biyang ti kamanilaan. Gapota may salay nga makitrab-trabaho ti amak. Idinto ta iti inaakit. Isuna iti agtaripato iti uneg ti banay. Wenno mangkita kada kami. Idi addak iti elementarya. Mariknakon no kasano ti rigat ti amak nga mapanlaeng makitintinulong ka diti no anya laditan nga patrabaho digiti karuba. No adda digiti agpadalos ka digiti ararubayan kastamet ten digiti buildings makastrek. Ngamin kabsat saan nya makastrek iti permanente ta dimet nakaadal. Saan pay nga nagturpos iti elementarya ti ama Manong Robert. Dito'y kabsat nga saan ko nga natuloy ti panagadal. No kasta nga rumwar nga agpadpada ti inak ken ti amak. Siyak ti agaywan kadigiti dua nga inaudi a kakabsat ko. Nakastrek ti inak nga paralu o no paratlako iti karne iti maysa nga talipapa nga saan metket di unay nga adayo ti balaymi. Dito'y kabsat nga timulong tapnon ti kasta ket adanayon ti masapulan ti amak. Siyakmet ti mapusgan nga mangaywan kadigiti kakabsat ko nurumwar ti inak pakairamanan ti amak. Numuna kabsat ta masapa nga mapan iti talipapa. Orayin na ti may delibera karne, babaen iti amo na ngagparparti. Ket kita nga santo la sumangpet, no mapaibus na ti lakon a karne, iti nasao a talipapa. Nakatulong ket kasla libmo kay basit tinakarigrigat nga panagbiag me idi makastrek nga paralako iti karne ti inak. Ngem siyak ti nagagsuunan iti adu nga trabaho. Siyak ti aglaba, agaywan, agluto. Ngano dadduma maliwayak pa yan digiti kadua a kakabsat ko nga kaalikotek na. Maanusak ti rigat nga mingket awan ti mabalinak. Ure no kasano ti apal ko kariti kapatadak nga mapani ti pagadalan.
saan na makabalinan digiti naganak kanya. Ti amok no deta laeng tiyagbalin na problema iti biyag mi manong ko. Ngem gayam ket saan. Saan gaputa iti may sa aparbangon agalas 4 nga ta idi. Idi agriyaw ti inak ket nalukag digiti dua nga babasit a kakabsat ko. Nagtarayak iti ayanda amat maturog manong nga paset ti kusina mi. Tasadyayan ti pagturugan da iti basit a balay nga upaan mi. Idinto nga siyak ti agyan iti silen wenno kwarto. Ditoy nga pispisilen ni nanang ti barukong ti amak. Idinto nga ti amak ket kasla saan na makaangis anak nga manong ko. Ditoy nga minandarnak ti inak nga mapangkukasarita ti karuba mi nga daan iti tricycle nga paspasada sumbrek iti lugar nga ayan mi. Nupay kasla squatter area ti ayan mi. Nagpakpakaasi ak narod nga nuwen ken mabalin ket umay ti karuba tapno ikargana datatang ken ni nanang nga mapani ti ospital gapu iti sakit ti barukong ti amak. Pagpian na mayat nayat nga nang tulong ka na kami. Imbay na ro din nala ni tatang ken ni nanang ket siyak ti nagbati di balay. Nga ditoy inaywanak digiti dua kakabsat ko. Nagdanagak manong ko. Ngamin ket adda digiti gundaway idin nga sumsumro ti kasta nga marik na ti amak. Ngem gapu iti kaawan ti dakkel a kantidad nga mausar saan niya maipakonsultar iti doktor kabsat. Nga oras nga ta gaputa pasado alas 5 idi agsubli ti tricycle pakairamanan ni nanang. Dinamag kuno kumustan ti amak. Naibati ken adda kanu iti ICU ni tatang. Nagsiddu kerak. Apay nanang. Kinunak. Inatake sa puso. Kunana iti Tagalog. Sus Maria Jose, sa dinno ti pangalaan mi ti pangpaagas mi ti amak. Sa dinno ti pangalaan mi ti dakkel kantidad iti kastan nga sakit ni tatang. Saludsud ko iti bagik. Minatmatan nak ti inak ket dita nga nakitak ti panagtinnag dagiti luana. Naibuyog ak manong Robert. Inarakop ko ti inak ket kinunak nga mga asi ti Dios. Ken sapay ko matamalasak ti amak tinasaong sakit. Manong ko ditoy nga nagpanunot ni nanang no sa dinno iti pangalaan na iti kantidad nga gastusin na. Agingga nga kinunana nga umutang iti bus na iti aglaklako iti karne ket ikaro na babenti saan na nga panagsweldo iti panaglako na iti talipapa. Agarup talo nga aldaw din ti ama iti ospital. Siyak nga kanayon ti mabati ti balay. Ti ayan na nga pagdaksan manong Robert no kasta nga agrungaab ti naudi mi nga lalaki. Awan ti timpla e kagatas. Saan ko nga muno sa dinno ti pangalaak. Gapot awang met ti bati ti inak. Agsubli-subli ti inak manipo di ospital o may ti balay mi. Santo man nagrubwat nga mapan when no manipod ti balay mi ket mapan iti ospital. Idi may sangal daw nga isasangpet na. Idi asa anunay nga nasapa abigat. Ditoy nga impadamag na kanyak nga napansin na rungkaran ti amo na nga baknang wenno agit ited ti karne ti talipapa. Ket pinautangan na kanu detoy idi dakkel basit a kantidad 10,000 a pisos manong Robert. Nagpanunutak sa dinong ti pangala wenno kasano ti kabayag nga karon ni nanang ti 10,000 a pisos sidinto nga 80 a pisos laing ti sweldo na iti aldaw iti panaglako na iti karne. Data ti
Insigida nga nagrehistro iti panunot ko, idi bagana nupay naragsak, gaputaddan ti usaren ng igatang iti agas. Kabsat ko na asya na kiti inak, masya na kunay. Agingga nga imbagak nga awanen ti gatas ti buride kakabsat ko. Nagipibit ket nangipabure ka kiti bagas. Ket ti sigget ti inikka kiti asukar nga isu iti pasusok iti kabsat ko. Makaluluwa ka mangkitkita iti parang sususo na iti sigget. Nang ted ni nanang iti kwarta ket kunana nga mapanak gumatang iti gatas ti buride kakabsat mi. Simurot ti may kadwa wenno adjek. Ket dito yung kabsat nga diadda kami di paggatangan na ituduna amin di kiti kayat na nga kanen wenno chichirya. Kapilitan in gatanga. Manong Robert. Agarup sa nga pulo nga aldaw ti amak iti mismo hospital. Pagpian naman ng Robert nakalasat. Ngem kabilin-bilinan kano ti doktor nga saanin nga agbannog. Agyan layangan ito nagtibanay. Kenuwen ken mabalin mapan iti na presko. Gaputa maiparit iti sakit na ti agyan iti kapudutan. Napalalo nga ragsak mi diyawid ni nanang ti amak. Ngem makitam nga lumuslusyaw wenno nakapudpudaw. Manong ko dito'y nga saanin nga rimwarpay ni tatang tapno ti kasta mapanagsapol. Tilat tangaro din pang namnamaan mi ket isuti masapulan ni nanang iti panagluwa ko na iti karne ti talipapa. Angem kasano ti kabayag kabsat ko nga ikaro na ti 10,000 a pisos iti 80 a pisos laeng nga sweldo na iti kada aldaw. Manong iti bigat saggaysa wenno sagdudwa kami a pandesal. Pakairamanan ti kape nga awan man la ti asuk wenno awan man la ti gatas na. No diket sang kabasid laeng kape basta makuluran ti napudo ta danom kay kastamit tin asuka. Daytay ti pamigat ni. Ento no umaldaw kabsat ko ibatik ti amak ken ti dua ka kabsat ko iti balay ni. Ket mapanak iti talipapa. Di tanto nga gumatang ti ina kiti guto wenno arus kaldo. Nga isu ti yawid ko tapno pagbibinglayan mi nga upat a pangaldaw. Manong Robert. Iti may isang aldaw nga ipapan ko iti talipapa tapno mapangkumanin alan ti pangaldaw mi ti balay. Naranak ti amo ni nanang. Tibak nang nga agit ited ti karne nga ilako na kaya naging kukwa iti pwesto iti talipapa. Dinamag na no anak-nak. Simungbat ni nanang nga yes sir, isuna ti inauna panganay ko. Manon titawin na ag 14 sir. Wenno 14 nan sir, ag 15 ni sumonga data bulan. Napintas di anak mo? Thank you sir. Balikas ni nanang, ngimkit kita enak tibak nang. Di mo ka di kayat nga isirik ko ti trabaho no pay nubing pay. Pagtrabahuin tayo ti rabi tapno saan no na nga makita ti ado nga tao. Sa bagay urimit kit di aldaw ta agyan met lang iti kusina. Anya ti trabaho na, sir. Balikas ti ina. Dishwasher. Ada restaurant ko iti asideg digiti pagdidiskuan. Ket napigsa dete iti rabi. Kaduan nga customer da digiti agga po iti disco house.
mapandamangan iti tapsilog, longsilog, kas tamit ten ka disab sa bali pa nga mabalin na pangarabi wenno pangep-ep iti bisin aglalo digiti medyo nakainom. Kapigsana iti umalas 12 aging gana ti alas 4. Masapul ko ngamin ti ka-alternate ti para inaw wenno para ipakni ka digiti mausaan. So nga pabalit ti anak mo, di mo pa'y kayat. Alalistom nga may karo ti nutang mo kanyak nga sa 10,000 pesos. Wenno saan? Ikati kamin wenno saan ka nga susweldo na may pinsanen. Then ti sweldo ti anak mo ti agserbi ka na kayo. Wenno ti anak mo ti saan niya agsusweldo ket ti sweldom pare di managlakom dito itali papa. Isu agserbi ka na kayo. Di mo kadi kayat. Kinitanak ni nanang. Kayat ko manong Robert ngem saan ko nga inunnaan. Ngamin mariknak tirigat di kiti naganak kanya. When angem sir amangan no question na randa gaputa ubing pay. Iso nga rod nga rabiti pa nag-duty na kaya nagyan dati ito nagtikusina sa anarong numwar. Tapno awan ti makakitkita keng kuana. Ay, adda keng kuana sir no kayat na. Sungbat ni nanang simong batak nga rod ket when nanang kayat ko tapno makatulong ak kada kayo. Edi sumampet ni nanang iti malem, iti dedi nga pa nagsasarita iti amo na. Inlalawag na iti amak nga isirek na nagtrabaho tapno nagtinulong kami para iti agserbi ti balay. Kasla nakidkid ti amak ngem. Bagak nga kabalinak wenno kayak ti pagbagana nga trabaho gaputan na sanayak metten iti balay mi nga siyak ti para istimari ti kusina. Agluwa ti amak manong Robert. Agluwa nga kunana no sa anak la kumakas toy. Sang ko ngay palubos nga. Sumrit ka iti kasta nga trabaho. Aglalukit rabi anak ko. Balikas na. Ngem pinatibker ko ti amak ket kastoy ti kinunak. Di ka madanagan tatang. Kabalinak deta. Ken sikat ti kaasyak gaputa. Sikan ti agis ti Marwin no. Mangkita ka di duang adik no kas pagarigan. Sa bagay rabi imit ket di matulungan kapelay ti aldaw. Ngem no kasta siguro to na mapuyat akamanganta. Maturo ka kiti aldaw. Balikas ko. Awan ti mabalinan ti amak. Nupay kontraen na ti sisirek ko iti trabaho. Gapu ti kinaubing ko. Manong Robert. Kasangwanan niya ituloy ito yung ibasa dito surat ni Pagayam Tayo Agnes. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan. Iti St. Camillus de Lelis Diran Hospital. Masarakan iti number 121 sa Flores Street, Lawag City. Nadarigrik na inyo ti Baguio Apo ket kaya ti agpakonsultar ti doktor. Mapani ti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Maraming salamat iti TMT Construction Company di 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin namin na construction assistance mga kasabulan nyo, Serbian na kayo. Ti TMT Construction Company, manipod pan nakaplano aging gana nga malpas ti patakderin nyo nga pasdek. Kukwa kinimat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalaing aircon technicians tapnornosen dati problema ti aircon tilugan nyo babayin ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat Ma'am Esmer Galicinao, Manibuli di Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, adaan raman nga di mo malipatan ken sigurado nga sublia-subliam. Magatang dito iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babente panangimaton da Mr. Henry Balyador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Balyador, manibo di Santa Maria, California, America. Agyaman tayo pa ken ni Mr. Victorino Pascua, manibo di Honolulu, Hawaii.
Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan gagayim kaamsat ni Mid Promo Draw para ti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagayim kay kaamsat, pangabakan nyo po kariti dadakkel pa premyo, 5,000 pesos ti first prize, 3,000 pesos ti second prize, ken 1,000 pesos ti third prize, ken adu nga consolation prizes pakirmanan digiti paayayam wenno premyo kariti mga bak kariti paayayam. May suwat tupay when may igaddanto na po nga may suwat ti 4th weekly draw para iti Blue House Promo Bonanza. Nga pangabakan ka rin sa balipay nga papremyo. Talo apo di mga bak iti aglinawas nga draw ti imported goods. First prize, second prize, ken third prize. Ken sa nga pulo nga consolation prizes sa mga bak sag to 200 pesos. Awan sa baling aramidan nyo, tapno may kang kayo ti chance magipartisipar, mapanagakupar, agupa, kariti cottages ti Blue House Beach Resort, ti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Ketunggal ako pa rin nyo apong cottage, may kang kayo insigida, ti may nga Blue House t-shirt, ken may iwaras pakarakada kay amin nga nagkukuyog, ti ticket para ti Blue House Promo Bonanza. EJ ticket isurat yung tinagan nyo, address, ken telephone number. Padaanan na po dito may suwat nga weekly draw, kada lawas, ken dito na indaklan nga draw, kasti grand draw nga pangabakan ti 10,000 pesos, para ti first prize, second prize, 7,000 pesos, ken ti third prize, 5,000 pesos, ken adupay nga consolation prizes. Itan, awan sa waling aramidan nyo, tapno makasali kayo, mapanagakupar, karigitay cottages ti Blue House Beach Resort. Babayan di panangimaton da Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Keto barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at dakkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Nangrugi at ngarod iti trabaho kas dishwasher iti nasao nga pagpanganan nga kapigsana manong ko iti rabii. Rabii nga talaga ti pinili da nga panagjutik gapo iti kinaubing ko ang mga anta makwestiyonan da iti anti-child labor.
Ken bilinan ti amok ka. Nga sa anak nga rumrumwar no naka-duty agyanak laeng iti kusina, Manong Robert. Tinungpal ko nga rod, nupay marigata na kabsat gapu iti puyat. No makadano na kinibalay ti bigat, agturturugak ket nitatang ko ti agaywan ka di kakabsat ko. Nga madalat ta di gundaway nga malukag ti turog ko gapu iti panagibibit di kakabsat ko. Wenno panagtaray-taray da iti lawlaw ti silid nga pagturturugak. Dito'y nga pilitek tumanen nga isubli ti tuturugak tapno makaabrutak. Ket iti kasta addan tumanen pamigsak para iti mapangko pa nagtrabaho iti rabii manong ko. Kasano nga rigat ti pasarek mano. Talaga nga inpasnek ko tapno makatulong ak kadiri naganak kanya. Wen mano, jak sinamsamir ti pan nakapuyat ko. Kasla kanayon niya si gaganay gayak ti pamayak iti bagik. Tapno ti kasta makapagtrabaho ak. Nagtultuloy deta nga dinapuputan nag-agingga nga addagayam ag makatawenen nga kaadak iti nasao nga panganan. Gapu iti paot kun yagtabtrabaho na ikanak metten ka digiti gagayem. Kang runaan na digiti GROs wenno guest relation officer wenno entertainer nga kunada. Adat tapayen digiti nakamamu metten kanyak nga digito'y ket masansanin na mapmapan karigiti disco house. Ngamin husto ti kunati amo mi nga napigsa ti parbangon ta kaadwan karigiti rumwar karigiti aggaabay nga disco houses ket umay damangan wenno mangituloy iti panagpupulutan no daduma. No kastamet ta sumipnget nga dakon ket umay met digiti sumagmamano nga GROs ken uray ti tengteng nga tirabii. Manong Robert, iso nga nagbalinen niya, papagayam ko ida. Dito'y nga mangmangig ko digiti nagduduma nga aktibidad wenno klase ti trabaho da. Idida mo kasla madurumenak, manong ko. Aglalo ni istoryaen da digiti customers da nga mangirwar ka dako ada. Agkakatawa da. Ngem kang runaan nga jak maawat nga istoryada no mangig ko ket isuti panagsala da nga sila lamo-lamo. Kinagpayso naman ng Robert mahiliga kiti sala. Ado di amok nga tukar ti disco nga amok asalaen. Ngamin iso ti hilig ko ready adak pele ti pagadalan. Nupay kasta inaw-awat kulat ta ida. Inyar arngik ti bagik kadakwada. Nasesiyat pela yung titrabaho ko rin puyat akapuyat gaputa. Saan ko nga ibuyang niyang tibagik nga kasti istoryada? Saan ko nga ilaklako tibagik? Nagasatak pala ang Diyos ko agyaman ako. Kinun ko na. Ngem nagbalindalat ta nga naasidig kanyak ngamin manong Robert. Nukasta nga maasyanda kanyak gaputa agdudong saa. Mangted na iti merienda. Tauri adda kiti panganan manong saan meta mabalin nga kanek digiti lakom eh. Mangited da ka digiti aggapo ka digiti customers da. Wenno saan igatangan da. Dito'y nga nayamamok ti bagbagik kadakwada kabsat ko. Naglabas pa'y digiti aldaw nga dinapuputan. Agtawe na kidin iti sangapulo ket pito, manong Robert. Agduan nga tawen ko nga nasurok, iti trabaho kas dishwasher. Sandak met unay na paupawilan nga rumwar manipot ti kusina, gaputa. Saan meten nga madlaw nga siyakket menor de edad. Iso nga no awan ti trabaho, agis istanbayak meten iti rumwar. Kas maysa nga bumalasitangin. Ngem ginagpayso na manong ko iti day di nga tawen ko,
Adun digiti agray rayo kanya. Digiti kakadwami nga lalaki, kang runaan na digiti. Mas in o da basit ngem siya. Ngem saan ko ida nga, in pampangag. May sa tinagbali na sungbat ko nga awan pa'y kanyak ni ayat. Ngamin ket, ti focus wenno nakaiturungan ti imatang ko, ket isumanong, iti tutulong ko kininanang para iti pagbiang. Dami amin iti balay. Nagtungtong kami kaninana. Napialaingin anak ko ta dati. Sweldo man ipo diti pa nag-dishwasher mo agserbi ka datayo. Kaming ket ti sweldo ket mapamit amin iti nautang kayo ken ni boss. Kumusta gayam ti trabaho? Okay met nang awan ti problema. Tila problema kami ti so ti kanayo na pan nakapuyat ko. Namin ket may isa nga aldaw ti day off ko. So nga, kasla jak mapabro ti puyat. O reket kasla hiyang mo ti trabaho anak ko. Lumaplapsat ka. Umudpudaw ken lumuklok magtipingping mo. Amit nga madlaw nga, puyat ka. Aganahanos ka ano. Ado ka di pa iti iparong nanang. Kinunak kabsat gaputa kasla matiktikana kon. Kasla kayat kunti sumuko, kadagidi agundaway. Mariknak unay yung tirigat, manong Robert. Nupay agpampamaranga ka naragsak, hindi pa nagtrabaho. Adupay ang manukadimit laing ngayati. Maikaro kiti 80 pesos nga sweldo kiti naaldaw kung terek sa nga 10,000 nga naalak. Jack nakasungbat, nupay nagdumuga. Wimit nyo niya ang peso. Awin, marigata na po niya, Diyos ko. Kasla kaya't kanyagin ka titi trabaho. Ngem kasanong ti panagbiyak pinarami dikdeta. Apay nga nagulimik ka, Agnes. Adda ka di pampanunutim anak ko. Ay, aawan nanang. Awan. Aganos ta ang agtrabaho. Sige nanang panawang kapay ta. Iridep ko man basit. Irikadda kiti kwarto imbes nga maalak ti turog ko, wenno agkidem ti nairot dagiti matak. Saan kabsat? Wen saan ko nga naalat iti turugak gaputa naglanglangoy digiti matak, iti napaitaluluak. Pampanunutek ti sitwasyon mi nga agina, nga mangisaksakad ti panagbiag mi, pakiramanan diri kakabsat ko ken ti masaksakit nga amak. Kaano nga tangam ikanak sa bali at tsansa? Wenno tsansa nga makakita ti dakdak kila kantidad. Kaano nga ta Diyos ko? Kaano Diyos ko nga? Agibos ti panagrigrigat ko. Kinaginggat ka ano, nga kabalinan ti bagik ti trabaho. Ini may isang arabiing ay sisarek ko iti trabaho manong Robert. Dito'y nga nadanon ko digiti GROs nga isuda man ti customer mi. Siguro ket awan pa iti nangi table when no customers da. Adu digiti in-order dang kanenda. Ngem dito'y nga nakitak ti kadwada ang maysa nga bakit ngem langana ti nabaknang kabsat. Agingga nga inayabanak ti maysa ket kinunana nga Lucy, kuha ka ng or Agnes, kuha ka ng tubig ha, ikuha mo si Madam. Nauhaw eh. Kinunana, sige,
Ate, kinunakmet. Kinitanak tinako dunya nga bakit. Agingga nga idi agsubli ka, igem kun ti baso nga dakargana nga danom. Kinasarita nak ti dunya nga bakit. Ilang taon ka na? 17 pa lang po ako. Ma'am, ilang taon ka na dito sa trabaho mo? Magtatatlong taon na po. Kano naman ang sahod mo rito? Huwag mong sabihin tinatanong ko Kung minsan po, bigyan po ako ng 80 pesos sa isang gabi. Pero kung marami kaming customer at di ako makauwi na alas 4, bibigyan ako ng 100. Sumbat ko, gabuta, tagtagalugan na ti bakit? Manong Robert? Ganun ba? Gusto mo ng mas malaking sweldo? Kinuna na kanyak sa nakinita ngayon pangatuin pababa. Ano pong trabaho ko? Ganito rin. Pero hindi na dito sa Manila. Saan po? Kinunakmanin. Dadalhin kita sa Ilocos. May business ako doon. Kaya nga nandito ako dahil kukuha ako ng mga entertainers. Ipapalit ko yung mga entertainers ko doon sa Ilocos. Then yung mga taga rito naman, silang pupunta doon para may bago. Ganun po ba? Magkano po yung ibibigay niyong sahod ko, ma'am? Doblehin ko yung 100. Gagawin kong 200. Payag ka na. Kinuna naman yan sa nakminatmatan ngem nababati buses na. Pag-iisipan ko po. Kinunak Manong Robert sa aking madayon ang manganta makita nakti boss ko wenno dagiti kakadwami ket pulong daken kuana nga makitungtungtungak ka dagiti customer nga naiget nga maipawil iti uneg ti pagpapaayak a panganan. Panunot ko ti Jaya kanyak tibak nang nga bakit Manong Robert. Agingga nga itiya may samanen nga malem nga dagiti trabaho. May manen digiti GROs ket kastoy tindanon da kanya. Alam mo, gusto kang kunin ni Ma'am Conchita. Payag ka na. Sabay tayo. Marami kaming kukunin niya. Halos 10 kaming mga babae na dadalhin niya sa Ilocos dahil kailangan daw niya. Maraming babae doon. Hindi ka naman magiging entertainer Parang waitress o katulong sa kusina ang gagawin mo doon. Ewan ko ba kung bakit gustong-gusto ka niya. Siguro sa tingin ko kasi maganda ka Kung natimaysa, pilpilitan dak Manong Robert nga sumurot ka na kuana. Agingga nga nagdesisyon na nga sumurotak ka digiti GROs nga umay dito Ilocos. Babaen iti panangidaulo ni Doña Conchita Manong Robert. Nagpakadaak nga rod kaninanang pakiramanan ni Tatang. Inlawlawag ko keng kadakwada ti Jaya, tinamam mo ka bakit? Nga, adaan iti business, dita Ilocos Manong Robert. Nakidkid ti inak, nakunanaan anusak kanulaing ti trabaho dito'y basta saan kami nga masina-sina. Ngem gaboy ti rigat manong ko keng kalikawon kumet nga dumakkel ti kitaek, uray no gudwaek, ukwak ti sangagasot ket, ti sangagasot, maitili ti pamilya. Dayta idi ti agar-ari ti panunot ko. Saan niya ti agtrabaho ak nga mapan-amin ti agserbi ka na kami. Dayta ti inlawlawag ko kininana. No isuti ko na. Saan ka nga? Mapawilan na ko. Kaya't mo gusto ko. No
no kahit mga padasin ti gasat mo iti kungkunada nga Ilocos. Uri ti amak kastamit ti nagbali na balikas na. Manong Robert si Murutak nga rod, kada iti GROs manipod iti Manila, ket imay kami iti Ilocos. Nakadanon kami ti Ilocos, iti Parbangon, kabsat ko. At dagaya men ni Ma'am Conchita, iti Ilocos nga magpasungat kada kami. Kaya di makasangpit kami, dito'y nga nang paidasar ti adu amakan. Ngem kinasarita na, buti at pumayag ka. Nag-iwan ako ng pera sa mga babae para may pamasahe ka kung sakaling papayag ka. Ngayon pumayag ka, di ko na kukunin yung biniwang kong pamasahe. Sige, kain kayo. Kinunanay, di may idasar, ti makan. Imbasidig ti may sa abakla, iti ayan may amang mangan. Siyak ti puntiryana nga kitkitain. Aba, adda may sa nga, presko. Sigurado nga dito ti mangitunday, di pa nagbaknang, ma'am. Kinunana, oy, saan mo man iramraman ni? Ano tayong tinagaan? Ano na ba ang pangalan mo? Agnes po. Saan mo man iramraman ni Agnes, ha? At sa bali nga plano king kwa na. Sangkit nga ti panpununutem nga isungal-ngal mo man yung kadig ti buhaya, loko. Balikas ni Ma'am Conchita. Medyo na bang aranak manong Robert? Angin, Mamang, sigurado nga mangitunda ka dati ti swerte deto. Mangawis ti adu ang gusto mo yan. Kitain man ti lasbang kinlapsat na sakit no. Preskong presko, ubing. Kino na ti bakla. Agtal na ka bakla. Madayo ka man ditoy. Kino na ni Ma'am Conchita. Intuloy ko lang damit tinangan, yakas ka nagiti pinadwak, gaputa mabisin kami, tinagpatpat na gabiyahe. Nga saan kami manlaeng nga nagmerienda, no dikit nagtuturog kami latta iti unig tibas, tunggal at sardeng manong Robert. Umunang arabi, kapsat ko nga panag-duty iti disco house ni Ma'am Conchita. Pinusganak nga agirwar iti serbesa manipod iti refrigerator. Ken nastamit ten mangurnos ka rin mausar nga baso. Kabilin-bilinan na kanyak nga kitaek no dadalos metlaeng ti baso. Sakbay nga ikarga kiti tray nga alaen di kiti waiter. Manong ko saan may kapanangipangas. Ngem talaga nga kasla siyak ti sentro ti atraksyon iti dedi umunang arabi. Ore di kiti waiter ket kasla sabsabali ti kayata sa wen ti panang matmatmat da kanya. Manong Robert. Nalpas ti umuna arabi apa nagtrabaho nagpatingga kami ti alas 2 ti Parbangon. Ngem naganay gayak. Ore di ti kakadwak nga GROs gabot ay sudat kinatwag iti kwarto nga pagturuga. Parang ikaw yung star dancer kagabi ah. Kinuna ti mais. Hindi naman. Pero maraming tumitingin sa'yo. Parang gusto ka nilang lunuking o tikman. Kunamit ti maisa. Imise maklaeng embulon kon nga. Inkidem di kiti matak. Gapo tawisen nak ni turog. Manong Robert. Kapagayan san tayo nga may lipas nga ibasa diri surat ni pagayan tayo Agnes iti deti nga malit. Anya ti agbali nagasat na iti trabaho na dito Ilocos. Hinto no bigat Martes Santo ituloy tayo nga ibasa ti surat ni Agnes papagayan.
Dito nga rin ti bagayam yun ni Robert De La Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay kinasantuan nga Lunes Santo kay amin na sangapada. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarugos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.